Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa blog video-na. Ripengrang, anga da·alde ian Wanggalani biap a·damko chibagreo ong·ataiamo ia bilsi. Uni gimin ia biap a·damko na·simangna mesokatna ra·baenga. Na·simang niangbo video-ko, anga ka·sine baditana man·ahachim na·simangna mesokatgen. Hai niangbo ripengrang. Ua matchotkujaengamo. Tariaha, tariade. Ripengrang, hai niangbo na·simang nikanio matchotsrangaha ine nikama na matchotgen ine nikengamamo. Ian 2024, 7 November-oni 9-ona a·bachengenggipa 100 drum Wanggalamo. Wanggala biap a·dam, na·simang niangbo baditana man·angengaha aro baditana man·kujamo. Anga na·simangna video-ko ka·sine mesokatgen ripengrang. Hai niangbo, ia da·o an·ching nokachik ba Mebreng jamdapmo, dikdiksana rikgipa jamdap. Mebreng jamdap ine agangen iakode, an·ching A·chikrangde. Iarangko rikanio badita man·angahachim aro badita man·kujachim. Da·al salni bakde ian Budbar sal, anga da·o re·baemingna na·simangna mesokatenga. A·bachengade ian knaloni 7 November-oni 9-ona ong·engamo. Uni gimin ripengrang, da·o skanggipa na·simang ia biap a·damko niange aro na·simangko anga na·simangna ka·sine mesokatenga nibo ia A·chik nok dal·batgipa ian nokachik ine agangen. Ripengrang niangbo ia dakpile dal·a. Da·al chingni re·baani dikdikde name man·srangkuja. Ia kam ka·giparang bang·a manderang. Niangenga ripengrang an·ching nikangna gita man·engamo. Hai da·o aro niangna. Ian Ganol Hydro Project-ko dam ka·anio chi ditogipa ripengrang niangbo ian. Na·song ding·ode re·baemingna ding·a ong·ode aue re·angnaba man·aigen. Ia chi sepang. Ian an·chingni nokachik dal·e nikgipa ian samsa chipakna anga re·bae ka·ata, na·simang niangbo, nie aro nike ma·sirabo. Anga na·simangna ka·sine mesokatgen ian dakpile nambejokmo, indita nok dal·ako rikaha. Indakemina ripengrang anga da·ode kangal mande ong·e drone dongpaja indakemina a·bri chubataoni nikopgipa biapko ra·atenga na·simangna mesokopatengamo. Ian dakatipetsa angni video-o na·simangna mesokatna gita man·aia ripengrang. Na·simang ka·sachakode angni video-ko share ka·bo aro like ka·bomo. Aro gitalgipa mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·e dakchakatbo. Aro na·simangni dakchakanichi maikai nambate video-ko tariangna aro na·simangni dakchakanichi nambate, ta·rakbate video-ko na·simangna mesokatna man·pagen. Niangbo ripengrang, ia chide dingtangmancha dokan dakna area ba dokan dakna rikgipa nokrangni ripengrang. Na·simang iangni nibo. Angni nikaniode bilongen tarianirangde silaha, namaha. Iano da·o light-rang fit ka·na manderang tariengjok. Light fit ka·ode an·sengenokmo. Iano on dokan dakna ba dingtang dingtang palanirangko palna ian tarisogimin nokrang ong·amo ripengrang, na·simang niangbo. Da·o anga na·simangna maia bosturang sokbahachim, na·simangna bang·gija bosturangkoba mesokatgen. Da·o ia manderang sokbachimjok, mitam manderangde. Da·alonin mitamde dokanko ka·genokmo ripengrang an·ching nikangna gita man·enga. Niangbo iarangde already ong·jok. Iarangonasa sokbakuja. Da·o mitam mitamrangde sokbachimaha. Iarangba light fit ka·na ready ong·jok ripengrang. Ia abi re·angenga. Indiba katta aro bimingko mention ka·johamo abikode. Nibo ripengrang dakpile an·senga, nikopaia. An·ching nikangna gita man·enga. Chi line-rangko complete ong·kujani gimin connect ka·na ready ong·enga aro ka·enga. Ian da·sio dokan nok rikgipani paksa chipakna ripengrang ia. Paksa chipak rama line-sa dake done mingnade, line-sa dake dokan biapko rikahamo. Dake mingnade ian an·ching nikangna gita man·enga. Ia kai ripengrang. Biap dal·a, anga na·simangna chu·gimik biaprangko mesokatna man·jaha. Ripengrang na·simang kema ka·aibo, jensalo na·simang re·baa, uno nikangaigenmo. Da·o dingtangmancha dokano palnakgipa bosturangko na·simang nikangna gita man·enga. Ian ripengrang na·simangba tangka bang·e ra·e re·baiming memorial ba gisik ra·na gita na·simangba bree noko donna gita man·gen mo ripengrang. Ra·angchimbo ia bosturangko, bilongen nitogiparangsa. An·chingde nok nama rikgiminrangde iako ra·e donatode bilongen nitoa. Ripengrang, na·simang iarangko ra·angna gita tangka paisarangko chu·onga gitan ra·e re·bachimbo. Hai niangbo, anga na·simangna mesokatangkugen. Ian bon·chote na·simangna anga an·chingni mebreng jandap ba Wanggalani sokachaka dakna biap nokko rikgipako mesokatenga. Iarangsan ripengrang angni video-ko namnigenchim ong·ode na·simang share ka·bo aro like ka·bo. Biaprangde an·sengaha. Aro gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e dakchakatbo. Mitela sakantikon.